Эн оһол быһылаан олоххор түлүк минньигэс түүлгэр Чугдардын сахалыы олоҥхо, билиннин сахалыы билгэ. Төрөөбүт эн дойдун алгыһа, илгэлээх көмөтө тиийдин, түптэлээх алааһын салгына түөскэр халыйан киирдин. Эн кыргыс уоруттан сылайар ыар күннэргин чэпчэтэн, көһөннүн көҥүлбүт сарыала, күөх сааскы түүн кэриэтэ. Өлүөнэ киэҥ ыраах сыдьаана, өлбөт сүрэххэр иҥниҥ, бу хааннаах охсуһуу дьалхаана өспөт өһүөнү ситтин. Сүүрбэһис үйэ биир алдьархайдаах дьон өйүттэн санаатыттан үйэлэргэ сүппэт түгэнинэн аан дойду иккис сэриитэ буолбута. 1941 сыллаахха фашистскай талабырдьыттар биһиги дойдубутугар сэриинэн саба түспүттэрэ. Алдьархайдаах Аҕа дойду сэриитэ 1418 күн устата биирдэ да тохтообокко барбыта. Уһун унньуктаах улуу сэрии түөрт сылын тухары кыргыһыы толоонугар чулууттан чулуу дьоннорбут ыҥырылла турбуттара. Түөрт сыл тухары фроҥҥа, тыылга уонунан мөлүйүөн бастыҥтан бастыҥ дьоммутун сүтэрбиппит. Төһөлөөх ийэ, эбэ, оҕо хараҕын уута сүүрбүтэ, баттаҕа эрдэ маҥхайбыта буолуой. Ити курдук сирии аан дойду дьонун олоҕун барытын аймаабыта, утуйар уутун огдолуппута, дьолун тохпута, кэскилин кэҕиннэрбитэ. Итинник элбэх сиэртибэлээх сэрии аан дойду историятыгар өссө да буола илигэ. Алдьархайдаах сэрии бастакы күннэриттэн Чуукаар нэһилиэгин дьоно төрөөбүт ийэ сирдэрин көмүскэлигэр кыргыһыы хонуутугар аттаммыттара. Дойдуларын фашистартан саалаах көмүскээн сэрии хааннаах хонуутугар өлбүт, ол аата бу айгыр-силик баай, эриэккэс аан дойдуттан буруйа суох маппыт чуукаардар үгүс аймахтара, доҕотторо, хаһан эрэ ыал оҕолоро, аҕалара, эрэллэрэ этилэр. Кинилэр билигин суохтар. Ол эрээри кинилэр олохторо суруллубатах кэпсээн кинигэ кэриэтэ буолар. Чуукаар бөһүөлэгиттэн кырыктаах сэриигэ 113 хоһуун уолаттарбыт ыҥырыллыбыттара. Онтон 32 киһи үлэ фронугар барбыттара. Үгүс биир дойдулаахтарбыт сэрии хонуутуттан төрөөбүт түөлбэлэригэр эргиллибэтэхтэрэ. Буойуттарбыт сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн биирдиилээн ааттаталыыбыт. Комсомол колхозтан Алексеев Дмитрий Николаевич, Васильев Николай Афанасьевич, Давыдов Василий Кириллович, Егоров Николай Михайлович, Егоров Самуил Максимович, Егоров Софрон Михайлович, Иванов Иван Дмитриевич, Иванов Яков Афанасьевич, Михайлов Николай Михайлович, Николаев Дмитрий Герасимович, Николаев Егор Герасимович, Степанов Николай Степанович, Федоров Петр Федорович, Андреев Николай Михайлович, Васильев Николай Иннокентьевич, Данилов Афанасий Антонович, Бастакы Данилов Афанасий Антонович, иккис Егоров Андрей Михайлович, Иванов Алексей Михайлович, Иванов Гаврил Иванович, Иванов Егор Михайлович, Иванов Иннокентий Кириллович, Иванов Самуил Иванович, Иванов Трофим Алексеевич, Кыппыгыров Иван Алексеевич, Кыппыгыров Семен Алексеевич, Никифоров Алексей Александрович, Николаев Василий Герасимович, Софронов Петр Семенович, Спиридонов Ананий Николаевич, Спиридонов Куприян Алексеевич, Степанов Данил Семенович, Степанов Иван Сергеевич, Степанов Харитон Сергеевич, Тимофеев Николай Афанасьевич, Тимофеев Николай Давыдович, Тимофеев Василий Афанасьевич Бааһынай, Федоров Николай Титович, Федоров Семен Григорьевич, Федорова Марфа Федоровна. Кыһыл Сардаҥа холкуостан Тимофеев Гаврил Андреевич, Тимофеев Никифор Андреевич, Николаев Василий Михайлович, Павлов Дмитрий Михайлович, Семенов Гаврил Тимофеевич, Алексеев Николай Васильевич, Герасимов Илья Петрович, Иванов Куприян Кириллович, Иванов Гаврил Михайлович, Иннокентьев Михаил Дмитриевич, Николаев Михаил Михайлович, Семенов Алексей Семенович, Тасов Николай Кириллович, Андайбыт нэһилиэгиттэн Алексеев Федор Иванович, Кириллин Данил Кириллович, Мандаров Степан Семенович, Назаров Василий Назарович, Назаров Гаврил Назарович, Николаев Петр Степанович, Степанов Петр Николаевич, Яковлев Иннокентий Семенович, Васильев Николай Васильевич, Васильев Семен Васильевич, Давыдов Илья Петрович, Иванов Никифор Григорьевич, Иннокентьев Егор Федотович, Иннокентьев Федот Иннокентьевич, Назаров Афанасий Назарович, Степанов Данил Николаевич, Степанов Михаил Николаевич, Степанов Николай Семенович, Федоров Иван Васильевич, Федоров Михаил Васильевич. Сила труда колхозтан Сүлэ нэһилиэгэ Алексеев Василий Семенович, Николаев Данил Николаевич, Красный Октябрь колхозтан Хорула нэһилиэгэ Простаков Николай Михайлович, Пламя Октябрь колхозтан Хорула нэһилиэгэ Павлов Павел Михайлович, Красная Радуга колхозтан Хорула нэһилиэгэ Алексеев Николай Титович, Холкуостары биллибэт буойуттар Васильев Петр Андреевич, Егоров Гаврил Алексеевич, Егоров Петр Федотович, Спирдонов Петр Алексеевич, Иванов Егор Егорович Бастакы, Никитин Андрей Иванович, Попов Николай Семенович, Семенова Анна Алексеевна, Степанов Николай Иннокентьевич. Үлэ фронугар кыттыбыттара. Афанасьев Дмитрий Николаевич, Данилов Николай Андреевич, Иванов Иннокентий Кириллович, Иванов Конон Алексеевич, Иванов Тит Алексеевич, Иванов Афанасий Прокопьевич, Иванов Василий Егорович, Иванов Гаврил Иванович, Иванов Самуил Иванович, Андреев Прокопий Григорьевич, Иванов Савва Кириллович, Иванов Куприян Кириллович, Иванов Николай Васильевич, Никифоров Аполлон Алексеевич, Михайлов Николай Васильевич, Никифоров Аполлон Алексеевич, Никифоров Алексей Александрович, Иннокентьев Иннокентий Миронович, Павлов Иннокентий Михайлович, Петров Александр Алексеевич, Осипов Николай Никифорович, Семенов Герасим Михайлович, Степанов Данил Николаевич, Степанов Данил Семенович, Степанов Харитон Сергеевич, Степанов Иван Сергеевич, Семенов Илья Семенович, Спиридонов Куприян Алексеевич, Федоров Тит Федорович, Федорова Прасковья Васильевна, Сафронова Мария Федоровна, Федоров Иван Васильевич, Федоров Михаил Васильевич, Васильев Семен. Тыл бэтэрээннэрэ Алексеев Николай Николаевич, Алексеева Мария Ивановна, Алексеева Мария Аполлоновна, Андреева Мария Давыдовна, Афанасьева Елена Михайловна, Васильев Василий Николаевич, Васильев Николай Николаевич, Васильев Степан Герасимович, Васильева Елена Сергеевна, Васильева Мария Яковлевна, Владимиров Семен Федотович, Владимирова Прасковья Ивановна, Гаврильева Анастасия Ивановна, Герасимов Алексей Федорович, Григорьева Марфа Егоровна, Давыдов Василий Егорович, Давыдова Мария Егоровна, Давыдова Христина Петровна, Данилов Афанасий Антонович, Данилова Анастасия Сафроновна, Данилова Матрена Алексеевна, Егоров Христофор Игнатьевич, Егорова Мария Михайловна, Ефремов Николай Прокопьевич, Ефремова Татьяна Николаевна, Иванов Николай Яковлевич, Иванова Евдокия Ивановна, Иванова Евдокия Ивановна, Иванова Мария Александровна, Иванова Мария Ивановна, Иванова Матрена Ивановна, Иванова Пелагея Иннокентьевна, Илларионов Дмитрий Егорович, Илларионова Мария Васильевна, Илларионова Матрена Дмитриевна, Иннокентьев Никита Наумович, Иннокентьев Николай Наумович, Иннокентьева Евдокия Семеновна, Иннокентьева Прасковья Николаевна, Кириллин Василий Васильевич, Кириллин Николай Иннокентьевич, Кириллин Николай Иннокентьевич, Кириллин Николай Михайлович, Кириллина Анастасия Ивановна, Кириллина Евдокия Федоровна, Кириллина Мавра Лазаревна, Кириллина Марфа Семеновна, Кулатова Мария Федотовна, Кынатова Мария Павловна, Макаров Василий Иванович, Мартынов Иван Сергеевич, Михайлова Анна Ивановна, Михайлова Евдокия Мироновна, Михайлова Мария Андреевна, Михайлова Татьяна Алексеевна, Михайлова Христина Афанасьевна, Назарова Мария Иннокентьевна, Назарова Прасковья Алексеевна, Никифоров Василий Семенович, Никифоров Дмитрий Семенович, Никифорова Мария Алексеевна, Николаев Данил Михайлович, Николаев Прокопий Гаврильевич, Николаев Руф Николаевич, Николаев Семен Семенович, Николаев Сергей Алексеевич, Николаева Акулина Матвеевна, Николаева Анна Савична, Николаева Варвара Михайловна, Николаева Евдокия Алексеевна, Николаева Евдокия Герасимовна, Николаева Елена Алексеевна, Николаева Ефросинья Николаевна, Николаева Мария Прокопьевна, Николаева Матрена Семеновна, Николаева Прасковья Афанасьевна, Николаева Татьяна Ксенофонтовна, Осипова Анна Михайловна, Осипова Анна Никитична, Павлова Матрена Алексеевна, Петров Петр Егорович, Петрова Анастасия Александровна, Петрова Фекла Ивановна, Прокопьев Михаил Яковлевич, Прокопьев Николай Иванович, Прокопьева Фекла Николаевна, Семенова Анастасия Семеновна, Семенова Евдокия Герасимовна, Семенова Евдокия Григорьевна, Семенова Ксения Гаврильевна, Семенова Татьяна Кирилловна, Семенова Федора Петровна, Сидорова Екатерина Ефимовна, Степанова Елена Максимовна, Степанова Мария Васильевна, Степанова Мария Сергеевна, Степанова Прасковья Васильевна, Тимофеев Николай Афанасьевич, Федоров Афанасий Григорьевич, Федоров Иван Иванович, Федоров Федор Яковлевич, Федорова Дария Ефремовна, Федорова Екатерина Григорьевна, Федорова Марфа Дмитриевна, Федорова Прасковья Васильевна, Яковлева Прасковья Николаевна. Махталбыт сырдык ыратынан, тапталбыт сырдык күүһүнэн, кутурҕаммыт сырдык тыынынан, аатырдын сэриитэ оонугар охтубут буойуттарбыт албан ааттара үйэҕэ сүппэтин сырдык мөссүөннэрэ. Саныаххайын, үс сыл 10 ый 18 хонук. 26 502 тыһыынча киһи тыынын Аҕа дойду улуу сэриитэ илдьэ барбытын. Саныаххайын, саныаххайын немецкэй халабырдьыттар кытары сырдык тыынын харыстаабакка охтубут саллааттарбытын, үлэ фронугар кыайыы туһугар хара көлөһүннэрин тохпут партизанскай отрядтарга хэрилэспит немецкэй халабырдьыттар концлааҕырдарыгар эрэйи муҥуру көрсүбүт дьоммутун. Саныаххайын Берлиҥҥэ, Парига дылы айаннаан кыайыыны уһансыбыт биһи кэккэбитигэр суох убайдарбытын, эһээлэрбитин, аймах билэ дьоннорбутун. Саныаххайын, сири кытта сир буолуор дылы уматыллыбыт бөһүөлэктэри, алдьатыллыбыт куораттары, хас биирдии уулуссалары, дьиэлэри, алдьархайдаах сут кэмигэр хар диэн өлбүт дьоннорбутун. Аҕа дойдуну көмүскээччи, эн улуу дойдубут кэхтибэтин туһугар бүтэһик тыыҥҥынан, атаҕын уйарынан, дууһан кыайарынан киирсэҥҥин кыайыыны аҕалбытын, эн аҕа дойдугун, дьиэ кэргэҥҥин көмүскээбитин, мөлүйүөнүнэн киһи тыынын быыһаабытын, Улуу Кыайыыны уһансыбыт буойуттарбытыгар, дьоруойдарбытыгар сэрии толоонуттан эргийэн кэлбэтэх, сураҕа суох сүппүт саллааттарга ытыкталбытын биллэрэн, чуумпуруу бириэмэтин биллэрэбит. Үтүмэх бэкирик күлүктээх үрдүгүтүн өҥөйбөтүн, суон хара күлүктээх суорҕаҥҥытын арыйбатын, улук тымныы илиилээх уһугуннарын уолуппатын, бороҥ туман дууһалаах боруоккутун атыллаабатын, тэлгэһэҕит иһигэр тимэх сибэкки тэлгэннин, алардарга иэнигэр алтан сибэкки таҕыстын, ыллыыр-туойар саҥаҕыт ыраах быдан дуорайдын, торҕо солко буруоҕут толоон диэки субуйдун. Атыр кэмнэрин билбитэ, Сумкатын түгэн, Солустун хаман, Дьиэтигэр төннөхтөн испитэ. Сыҥыллан уһун айаҥҥа туран, Атаҕын бастара ыалдьара, Күндү хаан уруу дьонун ахтара, Киниэхэ күүс-күдэх угара. Халҕанын аһан дьиэтигэр киирдэ, Кырдьаҕас ийэтэ билбэтэ, Кэпсэнэ тукаам, ким хайа этиҥ, Хантан бу айаннаан иэҕин? О ийэ диэтэ, эн олуҥ этиҥ, Ол бу мин эргиллэн дьэ кэллим, Кыаҕаннаах сэрии уотуттан ордон, Төрөөбүт дойдубун мин буллум. Обу мин дьолбун көмүс биэбэйбин, Көрөр да күннээх эбиппин, Үрдүгэр түһэн уолум уурата, Үөрүүттэн долгуйан ытата. Төрөбүн дьиэтэ үөрүүнэн туолла, Күлүмнэс сып-сырдык күн.